Nai tongnai joto khapani tahotai bohsong jeng tabu phai sopaikya thik Tolasikor IS Habanok amgui or sopaikya hangkai jeng thasingo je munda bosti rungnogo je thangai phaimani thangnai salogi je pati mung pati laimani oron khoroksano mama baigini no chasmai tono logi naimani o pati mung no teino o kok record no teino o bahai pati mung ngui tongmani oboni agulo je IS office orobo je munda bosti o je mamu song tongnai buku kosmi debor mano orobono je munda bosti ni rungphurungi tongnai rungphurungnai bokhorok headmaster Olendro Deborma datui wai thamtana phaimani o IS office datui phaikya bo Kosmin Deborma tana bagai peba oroni CC footage tore tong song site oroni CC footage nainani bagai chai toknai tai oroni IS Habanokni je oro bad jati tongnai IS bobai bo song kok sawini nai oroni je kok teman bisinti sing saimano je IS Habanogo phaimani yagulono thana champa hawar thana o thangai nemangsa angmani peba champa hawar thana bahaikei bo nije ব্যক্তিগত অবাহাকে কোট বয়া কোনো বয়া বাহাকে bo abono ain bichar khlaiei bicharno swal khaiman obo somung ajai dong tabuk khapang dawtai boksong obono teino jeng tabuk thik Tolasikor IS Habanogo samphai sopaijak phai dingke jeng IS orni IS bai jeng bosa joti krungi mano o dino datui phaimani bo nure nukha ba kendo oro datui phaimani IS simbus kangmani saka koktoman bisinti saimano tai oro tabu IS nure nukha ba wai bosu phaikya kendo wa wai thamni jeng koktoma saiman kha phai dingke jeng orni IS Habanokni IS bai jeng kok krungi naiyana naitoni choyagari chini kok TV khapang dawtai bohsong chini kok TV Habanokni bukhaktei jeng tabuk thangnai salokisa patimung patimani munda bosti rungnogo hangkai obno teino jeng tini IS Tolasikor IS Habanokni oroni teifang okra sarbai jeng okokno srai koktoma khainani lukorokno obon bagino jeng tin ma phaimani sarnono puila lamso chini kok TV o hambai jot jara media phainai rongno ang ane bukhane khabai khobena hambai yaparo sir o je Kosmi Deborma je aro munda bosti rungnogo je mamui songnai khichori songnai aroni tai ekaisa je incharge headmaster sarni o jagani je master obo ba je gothona angmani je orobo IS office datui lathatui je phayo himani Kosmi no tanani baga abo boso tikubui bo asole ang sengulo khobor na harka bini thani da tongwa phuru begota ulo saimaga ga bo jokhon oro porok bitor kongkha norogoro SMC ni member buya custom buya norogoro tahan bagi pha ka aro porok torko bitor kong lekha eka ing lekha de ka bong bisingo tam botong buti asoi bisoi pupuno hoite bongabo khadulai tonga bolle saimia ka boton dabai tan khinai rokhinsa naikung go kha sigrika ka মানে হেডমাস্টার দাবাই টানছে না এনে সিগ্রিকা মঙ্গাই সিগ্রিকা হাঙ্গা থানাও খবর মার হকা একা পুলিশ ফাইকা একা পুলিশ ফাইপর হঙ্গাই দাবো কুতুল থাকা একা পুলিশ মন খবর রিকলাংখা বিন নগ হাবুই হিন খানাবো হাঙ্গাক এরপরে খানাকা আং বিসি চেয়ারম্যান বেনে মং পগি তখা বয়স্ক খাই ন হাঙ্গা ব সাকা ন বড়গারা ব থানাও থাঙ্গাই বঙ্গা ব্যাপার মীমাংসাখা আ ব্যাপারও থাঙ্গাই কোনো কেস টেস্টা খাইছে দায়া সাই ফিনানো সাই পাইক আতে হিনে আব ব্যাপার সিয়াবো আবো বংনে তাম পরবর্তী সময়ে জানুং মানে আবো বাই কোনো সম্পর্ক ইয়াবো স্যার হামবাই ngi sarno जों खोनाय मानखा जे o jorao IS office Habanok bisingono je Olendro Deborma datui phaikya da bolongkhman jaga bolongkhmani ni sawo datui phaimani ngau datui phaimani bisingtino afro bono Kosmino saka ano tansis nai ne abhaike sikiriwo ni mani koktoma जों खोनाय मानखा dine IS Habanokni sarni khokte naitoni choyagari chini kok TV